Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ ala mathakĩtye mũtalatala mbungenĩ ĩsu wa kũũngamya ũandĩkani wa athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta nĩ mavĩtyo kwĩtha athũkũmi, na mũno ala mathũkũmaa maũndũnĩ ma ũiiti, methĩĩtwe maikwata mawĩa nthĩ sya nza na kũtia myanya ya ũthũkũmi na kwambĩĩa kũleelya ũthũkũmi. Mwanthi aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ekalakala ĩngĩ nĩwaweta nĩvatonyeka ma MCA asu maketha maitũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Aineenea kũya Ekalakala kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, Mwanthi nĩwatũla mũtĩ amwe ma ma MCAs ma mbunge ĩsu nĩ kwondũ wa kũthakya mũtalatala mbungenĩ ĩno wa kũũngamya ũandĩkani wa athũkũmi kauntinĩ ya Masakũ. Na hiyo mswada yenye inakuja ni mswada yenye ililetwa na mmoja wa waheshimiwa eti Machakos County isitishe kuajiri watu wetu. Sisi kama Wakenya saa hizi tunaendelea kung'ang'ana kutafuta ajira. Ni wapi tutapeleka watoto wetu? Na wakati tunaleta mjadala kama huo, tusitishe kuajiri watoto wetu, nao watu wetu kuwa wanalia, hiyo sioni kama ni mjadala mzuri. Mwanthi eweta nĩ mavĩtyo kwa kwĩtha athũkũmi, na mũno mũno ala mathũkũmaa maũndũnĩ ma ũiiti, methĩĩtwe maikwata mawĩa nthĩ sya nza na kũtia myanya ya ũthũkũmi vaa Kenya. Najua saa hizi watoto wetu wengi wanaenda ng'ambo kutafuta green pastures huko. So wakati wanaenda, tunahitaji madaktari, tunahitaji nurses in our level 4 na level 3 hospitals. Na sisi tunaweka mjadala ama motion ya kusitisha kuajiri watu wetu. Wenye wamesoma tunawapeleka wapi? Saa hizi nimepata message tu ya mmoja wa mtoto wetu hapa amepata ajira kutoka tu hii sehemu mahali tuko, kwamba ameajiriwa na serikali ya kaunti. Sio ndio kitu tunatafuta? Kwoou nĩenda kũtavya aheshimiwa ĩla mekwete motion na tĩasya tiũngamie, gavana Wavinya nĩ mũthũku nũndũ nũkũandĩka andũ, naitũ syana sitũ nĩsisomie, nĩsyĩkwenda kũandĩkwa. Na nĩtũkwasya twenda sivitalĩ syĩ na nurses, na itũ ta mbunge tũũngamisye ũandĩkani. Tienda syana ila isomie syende va? Tienda isivitalĩ tiitwe naaũ? Nũndũ kwa oyu twĩ na andũ maingĩ vyũ, especially katika health sector, makwete kũthi kũiitĩwa kũndũ kũngĩ. I mean, sorry, maende, makwete kũmakwata mawĩa, makaenda mũingo, makathũkũme kuma kwata green pastures. Nĩtũũnindi kũ replace andũ asu. Ĩngĩ nĩwaweta nĩvatonyeka ma MCAs asu maketha maitũmĩka nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, no kana kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na ĩla tũũvinyĩanĩsya, nũndũ matukũ 27 nĩsĩ ve na motion yũkĩte ya kũvinyĩanĩsya kana kũendeea na ũsukuma gavana. Andũ ala mekwete motion ya mũthemba ũsu, ona kau aingĩ mo nĩ aingĩ na ala me mũlengo wa Kasongo. Aweka mwĩsĩ Kasongo ndeenda ũseo. Nĩtĩsĩ matũmĩtwe wĩthĩe kũu kwĩnaandĩkana. Nĩtĩsĩ matũmĩtwe wĩthĩe sivitalĩ sitũ syĩ na ndakĩtalĩ na nurses. Na kĩu nĩkyo kĩndũ tũteĩtĩkĩla. Ithyĩ ala ma mũlengo ũngĩ twenda nthĩ yitũ ĩsonge. Tĩkalea na ĩtĩũleana na syĩndũ syonthe syĩkwenda kũvinyĩĩa mwene nthĩ wa Masakũ kana wa Kenya. O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwaweta kĩla kĩnaendeeie Ol Kalou nĩ ngelekany'o ya kĩla kĩkaendeea mwakanĩ wa 2027, aimenda ene nthĩ kũkwatana movosye nthĩ ĩno kuma ũtongoinĩ mũthũku. Yase mwoni Ol Kalou ũndũ vaendie. Yase mwoni ũndũ vaendie. 2027 nenda mũtavisa vaa kana Ol Kalou yĩ replica ya kĩla ĩka happen 2027. Twĩthĩĩtwe twĩ na woga, tũikũlany'a ĩ Ruto, ĩkula ĩ sikoywa, kula situ sikoywa. Ketha nĩwe mwĩkũya sya constituency ĩmwe, ndakatonya sya constituency 289. Hatawezana. Kwoou twĩmwe tĩsĩ kula siketha syĩ free and fair. Kwa ndugu zetu wenye umetoka sehemu zingine, tafadhali, tushirikiane, tushikane pamoja, tusaidiane kukomboa hii nchi yetu ya Kenya. Na kukomboa hii Kenya ni wakati tutaungana sisi wote tupige kura mwaka wa 2027. Ndio tutoe serikali, at least tuweke serikali yenye itatusikiza, serikali yenye itakuwa na maono na ajenda ya watu wetu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.